Цәыббра 27 аҳҭнықалақь ахақәиҭтәра иамшуп. Ари амш инақәыршәаны Аҟәафон еиҿнакаауа апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аҟәа аҳабла ҿыц ашҭа хадаҿы ишьҭыхын 18 метра иҟоу абираҟ. Аиааира иацылеит ужәлар, Аԥсны ахақәиҭра зиҭахаз. Абираҟ ашьҭыхра иадҳәалоу амитинг иалагаанӡа аҳабла ҿыц аҟны иҭахаз афырхацәа рҳаҭгәын амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭарҵеит. Амитинг аартуа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит ахақәиҭра зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа. 24 шықәса раԥхьа абри абираҟ азыҳәан 3000-ҩык аԥсуа ҿар рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Хашҭра рықәымзаат аԥсуа ҵеицәа рхы зқәырҵаз аус, ахьыԥшымра, ахьыԥшымра абираҟ шьҭыхны ԥхьаҟа ижәгаратәы алшара шәырҭаат иахьа абра игылоу зегьы. Иахьа ҳабла ҿыц Аҟәа ақалақь хҭыс дууп. Ишыжәбо еиԥш, иахашәыршәырит Аԥсны абираҟ ԥшӡа. 2008 рзы аҿар рыбзоурала абас абри аҩыза аидеиа рызцәырҵит, абри атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы зехьынџьара игылоуп Аԥсны иҟалазеи ҳәа. Ҳцеит Аквафон. Аквафон иахаҵгылеит, изшыжәдыруа еиԥш, Аквафон еснагь абри Аԥсны аҳәынҭқарра аӡыргара, апатриоттә акциақәа рзы даара изҿлымҳауп. Даараӡа пату ақәҵатәуп Аԥсны аҳәынҭқарра, Аԥсны абираҟ еиҳау асимволуп Аԥсны аҳәынҭқарра азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан. Егры, Ԥсоу, Мықә ашҭа, Аныуаа рхәы, Аҟәатәи амшынтә баӷәаза, абираҟ автор Валери Гамгиа иқыҭа Кәтол уҳәа Аԥсны акрызҵазкуа аҭыԥқәа рҿы иахадыргылахьеит аԥсуа бираҟқәа амобилтә еимадара Аҟәафон абзоурала. Ишәыдаҳныҳәалоит Аҟәа ахақәиҭра амш. Иҳәатәуп, ари апроект шьҭа, ишырҳәаз уаанӡа еиԥш, 10 шықәса ахыҵуеит, убри аамҭа иналагӡаны зехьынџьара Аԥсны иҳаргылт 18 абираҟ. Урҭ абираҟқәа баша аҭыԥқәа рылхӡам ихдыргылаз. Уи иадҳәалоит Аԥсны еиуеиԥшым аҭоурых аҟны ихадоу ахҭысқәа ахьымҩаԥысуаз аҭыԥқәа. Иахьагьы аҳабла ҿыц аҟны баша илхӡамызт ари аҭыԥ. Аибашьраан иаҳдыруеит ара еиуеиԥшым ахҭысқәа ииасын, убри азоуп абри аҭыԥ залхызгьы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсуаа рҵеицәа абираҟ иахьцалакгьы рыцын. Ажәыларақәа раан ргәы шьҭнахуан, иарӷәӷәон. Еиқәдырхеит ҳбираҟ, аԥсуа жәлар рзы акрызҵазкуа амш аҽны ахәбатәи ашкол аҵаҩцәа гәазыҳәарак ауп ирымоу. Уи аҭынч ԥсҭазаара иадҳәалоуп. Иахьатәи амш Аҟәа ахақәиҭтәра иамшуп. Сара исҭахуп Аԥсны аҭынчреи агәырӷьареи ыҟазарц. Сара бзиа избоит ари амш. Сара сҩызцәа ирзеиӷьасшьоит аҭынчрагь ҟаларц, аибашьрагьы ҟамларц. Сара иреиӷьасшьоит зегьы ҭынчра ҟаларц, аибашьра уаҳа ҟамларц. Аҟәафон ахаҭарнакцәа рпроект аринахысгьы иацҵахоит. Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҿгьы иахашәыршәырлоит Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирсимволу аԥсуа ҳәынҭқарра бираҟ. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.